Frères et sœurs bien-aimés, que ce nouveau jour qui se lève soit béni. À chaque aube, Dieu nous offre une précieuse opportunité de recommencer. C'est un don divin, un instant sacré pour nous abandonner à sa volonté, lui faire confiance de tout notre être et consacrer chaque moment à sa présence. Et c'est dans cet esprit de gratitude et de confiance que nous nous unissons aujourd'hui dans la prière. En consacrant ce matin au Seigneur à travers le puissant psaume 92, un chant de louange, de fermeté et de renouveau pour tous ceux qui cherchent refuge et protection auprès du Très-Haut. La Bible déclare « Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Planté dans la maison de l'Éternel, il prospère dans les parvis de notre Dieu. » Si vous désirez commencer cette journée dans la présence de Dieu, si vous cherchez sa protection, sa direction et sa paix pour votre vie, votre foyer et votre famille, écrivez votre nom et celui de vos proches dans les commentaires. Prions ensemble. Maintenant, respirez profondément. Élevez votre esprit. Le Seigneur est ici. Il entend votre prière. Mon Seigneur, mon refuge, ma forteresse. En me réveillant en ce nouveau jour, je me tiens en prière comme quelqu'un qui se couvre du manteau de ta présence, car c'est en toi seul que réside ma véritable sécurité. C'est auprès de toi que je trouve ma protection. Avant même que mes pensées ne s'éparpillent, avant que le monde ne tente de m'engloutir dans sa hâte, j'élève mon âme vers toi. Je te consacre cette journée entre tes mains. Couvre-moi de ta miséricorde, comme le ciel couvre la terre. Élève ton bouclier au-dessus de ma tête et scelle chaque pas que je ferai de ton nom. Protège-moi, Dieu saint, par ton regard vigilant. Ne permets pas que je m'égare sur des chemins obscurs. Que toute conversation trompeuse, tout geste aux intentions dissimulées soit démasqué avant qu'il ne fasse du mal. Que toute parole destinée à me blesser, à me détourner ou à m'affaiblir perde toute efficacité. Que ton feu céleste consume tout piège, même camouflé sous de bonnes intentions. En ce jour, je me tiens devant toi, le cœur brisé, et l'âme éveillée à ta présence. La lumière touche à peine la terre, mais mon esprit te cherche déjà comme une terre desséchée en quête d'eau. Face aux incertitudes que cette journée pourrait apporter, je lève ma voix avec confiance, car tu es mon abri le plus sûr. Il n'est personne en qui je puisse avoir autant de paix. C'est en toi, Seigneur, que je place mon espérance, ma sécurité et tout mon être. Que ce jour ne commence pas dans la peur, mais dans la foi et la louange. Que chacun de mes pas soit gardé par ta main puissante. Père, protège mes allées et venues. Envoie tes anges autour de moi pour me préserver de tout piège, de tout mal déguisé en bien, de tout filet caché dans le quotidien. Garde mes pensées, Seigneur, pour que je ne me perde pas dans la confusion ou dans des décisions hâtives. Garde mon cœur pour qu'il ne cède ni au découragement, ni à la peur, ni à l'amertume. Que je marche avec discernement, que j'entende ta voix avant tout autre. Et si, à un moment de la journée, je me sens ébranlé, que je me souvienne que tu es avec moi et qu'aucune adversité ne pourra arracher de moi ce que tu y as planté. Comme le dit le psaume 92. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Planté dans la maison de l'Éternel, il prospère dans les parvis de notre Dieu. Et c'est cette promesse que je saisis pour moi en ce matin. Je déclare avec toute ma foi que même face aux tempêtes, même face aux attaques et aux incertitudes, je fleurirai. Comme le palmier qui ploie mais ne casse pas, comme le cèdre qui grandit fort et profondément, ainsi serai-je, inébranlable dans la foi, nourri par les racines de ta parole, protégé par les mains du Très-Haut. Peu importe combien de fois on tentera de me faire tomber, je resterai debout, car ma vie est ancrée sur le roc qu'est le Seigneur. Mon Dieu, que ce matin, toute inquiétude se dissolve dans ta présence. Que les menaces visibles ou invisibles perdent leur force devant ton autorité. Je te supplie, Seigneur, couvre ma maison de ton manteau de paix, que chaque pièce soit remplie de ta lumière, que chaque recoin soit touché par ta présence. Protège, Seigneur, ceux que j'aime. Garde-les dans leurs allées et venues, dans le travail, les études, les rues, les décisions.
Que l'adversité ne trouve aucune brèche, qu'aucune parole de mal ne prospère, qu'aucune ombre n'approche ceux qui sont sous ta garde. Seigneur, je sais que le mal ne se repose jamais. Je sais qu'il y a des pièges silencieux, des ennemis tapis dans l'ombre. Mais je sais aussi que ton regard ne se détourne jamais, que ta main ne se retire pas, que ta présence ne fait jamais défaut. Et parce que je mets ma confiance en toi, je prie avec audace, je te demande d'aller devant moi, de renverser les plans des ténèbres, que toute manigance soit annulée maintenant par le sang de Jésus, que tout projet contre ma vie, mon appel, mes rêves, ma santé, ma famille, soient détruits et réduits à néant. Dieu très haut, en ce matin sacré, je me tiens devant toi, les yeux tournés vers le ciel. Je sais que ta fidélité se renouvelle chaque matin, et c'est pourquoi je m'incline en adoration, cherchant ta présence comme on cherche l'air pour respirer. Et à cette heure, Père, je te supplie de faire souffler un puissant mouvement de ton esprit, qu'il chasse de ma vie toute ombre, toute jalousie, toute présence invisible qui tente de m'empêcher de fleurir selon ton dessein. Père, je te supplie pour une délivrance, que toute chaîne posée sur mon esprit, sur mon cœur, sur ma famille, soit brisée maintenant par l'onction qui brise le joug. Que tout ce qui tente d'étouffer ma joie, freiner mon élan ou miner ma confiance, soit consumé par ton feu purificateur. Que rien en moi ne subsiste s'il ne vient de ton esprit. S'il y a de la jalousie projetée contre moi, qu'elle soit balayée par le vent de ta justice. S'il y a des alliances cachées, faites contre ma paix, qu'elles soient maintenant rompues par la puissance du nom de Jésus. Car tu es un Dieu jaloux, un Dieu de justice, et tes yeux sont posés sur tes enfants. Tu vois ce que l'homme ne voit pas, tu sondes les cœurs, tu entends les mots prononcés dans le silence, et tu dévoiles ce qui se cache dans l'ombre. Que tout ce qui vient de la ruse, toute semence de discorde, toute attaque dissimulée, et perde sa force maintenant devant la lumière de ta vérité. Brise les chaînes invisibles, Seigneur. Libère mon nom de toute liste qui ne vient pas de toi. Détache mon esprit des lieux où je n'ai pas ma place. Que toute manipulation qui tente de m'empêcher d'avancer librement soit révélée et anéantie. Que toute énergie contraire, toute jalousie cachée sous des gestes d'affection, toute approche teintée d'intentions douteuses perde immédiatement tout accès à ma vie. Que tout ce qui me lie au passé, que tout ce qui m'empêche d'aller de l'avant avec foi, soit maintenant coupé, arraché, consumé par ta justice. Seigneur, revêt-moi de ton armure céleste. Place sur ma tête le casque du salut pour que mes pensées soient remplies de paix et d'espérance. Couvre-moi du bouclier de la foi pour éteindre les flèches brûlantes du doute. Protège-moi avec la cuirasse de la justice, pour qu'aucune fausse accusation ne puisse m'atteindre. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de paix, afin que je ne m'engage pas sur des chemins trompeurs. Que mon esprit, mon âme et mon corps soient cachés en toi, et qu'aucun mal n'ait d'emprise sur moi. Je te supplie de me fortifier spirituellement, que nulle présence obscure ne puisse franchir les murs de ta protection, que nulle prière malveillante n'ait d'effet, que nul lien, verbal, émotionnel ou spirituel, ne puisse m'empêcher de croître comme le cèdre, comme le palmier, enraciné profondément, les branches tendues vers le ciel. Seigneur, entoure-moi de ton bouclier, ferme les portes à l'ennemi, et n'ouvre que ce qui vient du ciel. Que chacun de mes pas en ce jour soit éclairé par ta sagesse, qu'aucun mensonge ne puisse me tromper, qu'aucun compliment déguisé en piège ne puisse me retenir, que je marche avec discernement, lucidité et autorité, car tu m'as appelé à fleurir, non à faner, tu m'as planté dans tes parvis, pas dans la confusion. Tu m'as élevé pour porter du fruit en toute saison, même dans l'épreuve, non pour être étouffé par la jalousie ou la peur. Aucun plan de ténèbres ne s'accomplira dans mon histoire, car je suis caché en toi, car je t'appartiens, car j'ai été appelé à vivre sous ta protection, et il n'y a pas de muraille plus forte que ton amour. Et moi, Seigneur, je choisis de vivre pour te glorifier. Que ma vie témoigne de ta protection,
Que ma maison soit le reflet de ta paix, que mon chemin montre au monde qu'il est possible de fleurir même au milieu des pierres, pourvu que nous soyons enracinés dans la maison du Seigneur. Le psaume 92 déclare « Proclamez le matin ton amour et la nuit ta fidélité. » Seigneur, je reconnais qu'il y a des moments où les saisons de la vie sont trop dures, des périodes où tout semble figé, où rien ne bouge, où les rêves paraissent ensevelis sous le poids du temps. Mais même dans ces jours, ta fidélité me rejoint, même quand l'hiver envahit mon âme et que je ne ressens plus la chaleur de l'espérance, ta fidélité ne recule pas. Tout comme la terre traverse des printemps et des automnes, moi aussi je connais des temps de floraison et de perte. Et je l'avoue, Seigneur, il y a tant de fois où j'ai voulu comprendre tes voies, où je t'ai interrogé, où j'ai essayé d'anticiper ce qui allait arriver. Mais ce que j'apprends le plus, c'est que ta fidélité ne se révèle pas dans les explications, mais dans ta présence. Tu restes avec moi quand tout s'éloigne. Tu soutiens mon âme quand tout semble s'effondrer. Tu guides mes pas même quand je ne vois pas à 1 mètre devant moi. Et même quand la douleur est profonde, même quand l'attente semble sans fin, je suis rappelé chaque jour que ta fidélité ne faillit jamais. Tu es le Dieu qui n'oublie pas. Tu es le Dieu qui accomplit. Tu es le Dieu qui a promis d'être avec moi tous les jours. Pas seulement les bons, mais tous. Peut-être que je traverse aujourd'hui une saison d'incertitude. Peut-être que je vis un temps où tout semble suspendu. Mais je choisis de te faire confiance. Je choisis de proclamer de mes propres lèvres que tu es fidèle. Je ne me laisserai pas envahir par l'anxiété. Je ne serai pas vaincu par le doute. Je proclamerai ta fidélité sur cette étape de ma vie. Et je crois, Seigneur, que mon âme sera renouvelée. Je ne suis pas perdu. Je ne suis pas abandonné. Je suis sous ton regard bienveillant. Et même si le monde autour de moi affirme le contraire, je continuerai à croire. Je resterai ferme, car je sais que, tout comme les saisons passent, les déserts aussi passent. Et ta fidélité m'accompagnera jusqu'au temps de la récolte. Seigneur, fortifie mon cœur pour que je ne désire jamais vivre comme les insensés, même si leur vie semble plus facile. Même si la route large paraît plus confortable. Même si l'absence d'engagement semble plus légère. Je sais que tout cela est mensonge. Je sais que le prix de la folie est trop élevé. Alors je te le demande, garde-moi éveillé, garde-moi vigilant, garde-moi ferme dans ta vérité, même si cela me coûte des amitiés, des opportunités, des reconnaissances. Je préfère être rejeté par le monde et approuvé par toi que d'être applaudi par tous et vide à l'intérieur. Mon âme ne trouve la paix que lorsqu'elle est soumise à toi, et je ne veux jamais perdre cela. Je ne veux jamais revenir à l'aveuglement d'avant. Je te reconnais, Seigneur, et je te reconnaîtrai chaque jour de ma vie. Tu es Dieu, tu es Seigneur, tu es le Créateur de toutes choses, et il n'y a ni sagesse humaine, ni pouvoir terrestre, ni influence qui puisse te remplacer. Je me prosterne devant ta grandeur, je me rends à ton autorité, et je déclare, même si le monde nie, même s'il se moque, même s'ils veulent faire taire la vérité, moi, je continuerai à croire, car toi seul as les paroles de la vie éternelle. Toi seul as le pouvoir de transformer, de libérer, de restaurer. Et c'est sur cette certitude que je marche, non avec peur, non avec hésitation, mais avec une foi ferme, une conviction inébranlable. Tu es mon Dieu, et je t'honorerai chaque jour de ma vie. Seigneur mon Dieu, je sais que tu me vois entièrement. Rien ne t'échappe. Rien en moi n'est caché à ton regard, même quand la tempête éclate, même quand les vents soufflent fort, même quand le sol semble dur et stérile, le juste n'est jamais abandonné. Tu le sais, mon Dieu, il n'est pas toujours facile de rester ferme. Il y a des moments où le poids de la vie semble m'écraser, où les circonstances crient plus fort que la foi, où mes yeux ne voient aucune issue. Mais c'est précisément dans ces instants-là que le juste s'épanouit. Non pas parce que l'environnement est favorable, mais parce que ses racines sont en toi. Comme le cèdre qui pousse au Liban, qui se dresse fort et résistant. Même dans les montagnes froides et rudes, je m'accroche à cette vérité.
Je ne suis pas soutenu par ceux qui m'entourent. Je suis soutenu par toi, par ta présence, par ta fidélité, par ta parole qui demeure et qui me fortifie au cœur de l'adversité. Et s'il faut traverser la nuit noire, qu'il en soit ainsi, car je sais que l'aube viendra, et avec elle la promesse de l'épanouissement très haut. Tu n'offres pas au juste une vie sans épreuve, mais une foi capable de vaincre l'épreuve. Tu n'as pas promis l'absence de douleur, mais ta présence constante, et cela me suffit, cela me porte, car il y a en moi quelque chose qui ne meurt pas, qui ne se fane pas, qui ne se rend pas. C'est ta semence, ton souffle, ta promesse, enfouie au plus profond de mon âme. Même quand tout semble minuscule, invisible, tu travailles à la racine. Et c'est là que tout commence. Je veux grandir là où personne ne voit, pour ensuite fleurir là où tous pourront témoigner de ta gloire. Seigneur, je sais qu'il y a un temps pour chaque chose, un temps pour semer, un temps pour arroser, un temps pour patienter et un temps pour fleurir. Et si ce n'est pas encore l'heure pour moi de voir les fruits, apprends-moi à faire confiance pendant que ta main œuvre dans le silence. Apprends-moi à ne pas me plaindre, même quand la terre semble encore sèche. Apprends-moi à ne pas douter, même si les signes ne sont pas encore visibles. Car tu es le Dieu qui agit dans le secret. Tu es celui qui fait jaillir la vie là où il n'y avait que poussière. Et si je suis enraciné en toi, rien ne sera vain. Aucune larme ne sera inutile. Aucune douleur ne sera perdue. Aucun temps d'attente ne sera dépourvu de sens. Le juste fleurit parce qu'il est planté dans la maison du Seigneur, parce qu'il est enraciné dans tes parvis, parce qu'il puise sa force dans ta présence. Et c'est cela, ma prière. Être toujours enraciné en toi, peu importe le climat, peu importe la saison. Alors que beaucoup cherchent des raccourcis, toi, tu m'appelles à suivre le chemin de la vérité. Alors que d'autres veulent des fruits immédiats, toi, tu me prépares à porter des fruits durables. Alors que beaucoup vivent dans l'apparence, toi, tu m'apprends à vivre dans l'essence. Ce qui germe aujourd'hui en silence grandira avec vigueur. Ce qui semble petit, fragile, insignifiant, deviendra grand, fort et fécond. Car tu es fidèle pour achever ce que tu as commencé. Tu es puissant pour faire croître ce que tu as semé. Et aucune semence lancée par ta main ne sera perdue. Oui, mon Dieu, je fleurirai. Même si le sol affirme le contraire, même si la saison semble défavorable, même si mes émotions vacillent, même si d'autres doutent, car ce ne sont ni la terre, ni le temps, ni les hommes qui déterminent ma croissance, c'est ta parole. Et elle a déclaré, le juste fleurira comme le palmier, il grandira comme le cèdre du Liban. Voilà ma vérité, voilà mon espérance, voilà ma confiance. Et c'est pourquoi, même si aujourd'hui est difficile, je continue de croire. Car je sais que la récolte viendra, je sais que la fleur éclora, je sais que ta fidélité ne faillit jamais. Seigneur, en ce moment où le jour se lève à peine, je suis ici parce que je sais que c'est en toi que mes forces se renouvellent. C'est en toi que je trouve l'élan que le monde ne peut m'offrir. Aucun breuvage, aucun repos, aucune étreinte humaine ne peut restaurer mes forces comme le fait ta présence. Le psaume 92 me rappelle, avec douceur et puissance, que même dans la vieillesse, les justes porteront du fruit, ils seront verdoyants et florissants. Et je crois, Seigneur, que cette promesse ne dépend pas de l'âge du corps, mais de l'état de l'âme. Car souvent, c'est l'âme qui vieillit. Avant l'heure, c'est l'esprit qui se lasse, c'est la volonté qui s'éteint. Mais quand je me tiens devant toi, tout change. Tu insuffles une vie nouvelle en moi, tu ravives ce qui s'éteignait, tu redresses ce qui n'avait plus la force d'avancer. Ô Dieu, ma fatigue ne te fait pas peur, mes faiblesses ne t'éloignent. Au bas, ton amour m'entoure tel que je suis, et c'est pour cela que je viens à toi maintenant, avec toute la vérité de mon être. Je n'ai pas honte de dire que je suis fatigué. Je ne fais pas semblant d'aller bien si ce n'est pas le cas, car devant toi, je n'ai pas besoin de masque. Je peux m'effondrer sans crainte, je peux me vider sans retenue, car tu es le seul capable de me remplir à nouveau. Tu es le seul qui transforme l'épuisement en force, le poids en légèreté, le découragement en espérance.
Alors, je te supplie, Seigneur, souffle sur moi, encore une fois, ton souffle de vie. Ravive la flamme que le temps a voulu éteindre. Déverse sur moi l'onction qui restaure les genoux tremblants, qui fortifie les bras fatigués, qui soutient les cœurs accablés. Seigneur, je ne veux pas vivre en mode survie. Je ne veux pas seulement endurer les jours. Je veux les vivre pleinement, avec sens, avec une joie véritable. Et je ne peux y parvenir que si je me nourris de ta présence, quand je cherche ta voix dès le matin, quand je te place au centre de ma vie. Garde mon esprit vif, fertile, rempli d'espérance, que je continue de rêver malgré les chutes, que je continue de croire malgré les blessures, que je continue de me relever malgré les échecs, car ta présence me donne cette force. Tu me renouvelles chaque matin. C'est pourquoi, Père, je déclare, ma force vient de toi. Et même quand j'arriverai à mes limites, je ne renoncerai pas, car je sais où puiser le renouveau. Je sais où trouver refuge. Je sais où mon âme se ressource. C'est sur ton autel. C'est dans ta parole. C'est dans l'intimité avec toi. Et si le monde essaie de voler mon temps avec toi, je résisterai. Car nulle part ailleurs je ne trouve ce que seule ta présence m'offre. Aucune autre voix ne m'apporte la paix que seule ta voix peut me donner. Et peu importe combien mes journées seront chargées, peu importe l'agitation de la vie, je reviendrai toujours vers toi, car ici, devant toi, tout change. Ici, tout se renouvelle. Ici, tout fleurit. Seigneur mon Dieu, alors que cette prière touche à sa fin, mon cœur reste dans ta présence, entièrement abandonné, entièrement livré. Car même lorsque mes mots se taisent, mon esprit continue de te chercher, avide de plus de toi, désireux d'entendre ta voix dans le silence de mon âme. Et c'est dans ce lieu secret, où aucune distraction n'a de pouvoir, où aucun mensonge ne résonne, que je te rencontre. Une rencontre réelle, profonde, qui transforme. Je ne veux pas seulement parler de toi, Seigneur. Je veux vivre avec toi. Je veux que ta présence soit l'empreinte de ma vie, que tout ce que je suis et tout ce que je fais soit l'expression de ta grâce et de ta puissance. Car être avec toi vaut plus que toute réussite, plus que toute victoire humaine, plus que toute reconnaissance de ce monde. Père, je ne te cherche pas seulement pour que tu éloignes le mal, pour que tu brises les chaînes ou détruises les pièges. Je te cherche parce que je t'aime. Parce que même sans te voir, je te reconnais, même sans te toucher, je te ressens, même au cœur de la douleur, je perçois tes soins. Tu es le Dieu qui m'entoure de toutes parts, le Dieu qui me couvre de ses ailes, qui m'appelle par mon nom et me choisit jour après jour, même quand je tombe, même quand je trébuche. Et maintenant, dans cet instant sacré, je déclare que je te remets tout, mes rêves, mes peurs, mes bons jours et aussi les plus difficiles. Je ne retiens plus rien entre mes mains, car j'ai compris qu'entre les tiennes, tout est transformé, guéri, restauré, et en me donnant ainsi entièrement, j'ouvre l'espace pour que tu viennes planter en moi les semences de ton dessein. Qu'elles prennent racine en profondeur, afin que ni l'envie, ni la fatigue, ni les vents du doute ne puissent les arracher. Que ma vie soit un jardin cultivé par ton esprit, que même dans les déserts, des fleurs s'épanouissent, que même dans les nuits sombres, brille la lumière de l'espérance, et que dans chaque détail de ma journée, je vois ta main me guider, me fortifier, m'enseigner. Enseigne-moi, Seigneur, à rester ferme dans la foi, même lorsque tout semble aller à l'encontre. Apprends-moi à me reposer lorsque je ne comprends pas. Apprends-moi à te faire confiance, même sans issue en vue, car je sais que pendant que j'attends en toi, tu es déjà à l'œuvre. Et tout ce qui vient de toi arrive au moment parfait, avec la force juste et la paix qui surpasse toute compréhension. Maintenant, Seigneur, je te demande, affermis mes pas, stabilise mes pensées, fortifie mon cœur, que les pensées qui ne viennent pas de toi ne trouvent aucun refuge en moi, que les comparaisons se taisent, que les peurs s'effacent, que les insécurités perdent leur voix, que toute distraction qui voudrait m'éloigner de ta présence se dissolve comme de la fumée, car plus que toute autre chose, je veux demeurer en toi, comme un sarment attaché à la vigne, comme un enfant dépendant de son père.
comme quelqu'un qui a compris qu'éloigné de toi, il ne peut rien faire. Et c'est dans cet esprit d'abandon que j'entre maintenant dans un temps de dévotion. Pas un temps précipité, pas un rituel vide, mais une rencontre sincère, profonde, quotidienne. Que chaque matin devienne le commencement d'une conversation avec toi. Que chacun de mes silences soit l'occasion de t'écouter. Que ma Bible ne reste pas fermée, mais qu'elle devienne une source de révélation vivante. Que mes yeux s'ouvrent pour voir ta direction même entre les lignes de la vie. Que je ne marche plus par impulsion, mais par conviction née de ton cœur. Car tu ne veux pas seulement me protéger des attaques, tu veux me former comme un combattant de foi. Tu veux m'élever comme un serviteur fidèle. Et je dis oui, Seigneur, oui à ton œuvre, oui à ta voix, oui à ton temps, oui à ta volonté, même lorsqu'elle va à l'encontre de mes désirs. Dans cet abandon, je place devant toi tous mes jours. Je consacre ma routine, mes relations, mes rêves et mes décisions. Que mon travail porte du fruit, que mon esprit soit clair, que mon âme reste alignée avec toi. Que je ne sois pas de ceux qui ne te cherchent que dans la difficulté, mais aussi de ceux qui te louent dans la victoire. Que je ne t'oublie pas lorsque tout va bien, que je reste humble, dépendant, sensible à ta voix. Car le vrai miracle n'est pas seulement d'être délivré du mal, mais de garder un cœur qui choisit de te suivre chaque jour, avec constance, avec respect, avec un amour sincère. Aujourd'hui marque le début d'un nouveau chemin, une marche marquée par ta présence, une vie qui fleurit, qui triomphe, qui persévère. Car le Seigneur est avec moi, et là où est ton esprit, il n'y a ni peur, ni enfermement, ni obscurité. Il n'y a que lumière, force, vérité et liberté. Et ainsi, je me retire en toi. Je m'accroche à ta main. Et je demeure en prière continue, dans un silence plein de respect, avec un cœur débordant de gratitude. Car je sais que la victoire est déjà en train d'être écrite. Car je sais que ta protection m'entoure déjà. Car je sais que les chaînes sont déjà rompues, et rien, absolument rien, ne peut empêcher ton dessein de s'accomplir dans ma vie. Amen.